La Cuna, sonidos del gallinero. Categoría Gallo Viejo. Los nominados son No hay nada mejor, Lucho Astudillo, no hay nada peor, si puede ser que estamos hechos de lo mismo. Yo estoy quiero ver todo el mundo saltar, Charlie Flower, todo el mundo volar, yo quiero ver mi gente contenta, quiero ver una culpa que tendré en esta puta vocacional. Pegotes, Quedar con la verdad, de verdad no pasa nada. Sin dudar, en tu pecho una espina no pasa. Sordera, Sombrada y angustiada, el remedio no llegaba y no vendrá más. y el ganador es No importa qué precio, Pegotes. no importa nada, tan solo nada, no importa nada. Natalia creció y mucho tiempo lo buscó. Varios años ya pasaron, pero nunca lo encontró. Hola amigos, mi nombre es Paulo Bravo, soy el vocalista y guitarrista de Los Pegotes. Hola, mi nombre es Juancho. ¿Cómo me dicen Juancho? Soy el batero de Pegotes. Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Sebastián. Hola, ¿qué tal? Soy el Seba, guitarrista de Pegotes. Con Pegotes nosotros empezamos el año 94 y inicialmente fue un grupo de amigos y familia. Con Juancho, el batero, somos hermanos y en ese año se nos sumó al Claudio Santana, que era un vecino, amigo también de la infancia, y con él partimos la banda. Fue como una historia bien clásica de cómo parten las bandas, entre amigos del barrio, en este caso también familia, y así se mantuvo durante mucho tiempo. Siempre hemos tocado punk y tocamos punk porque en el fondo fue la cosa que pudimos hacer más fácil cuando empezamos, ¿no? Hacíamos covers de Metallica y era un desastre, pues jamás íbamos a poder tocar eso. Y el Claudio Santana nos dijo, oye, cacha esta banda, 2 minutos, cacha esta otra banda, Los Ataques. Apareció Machuca, Los Fiscales y cachamos que, claro, era harto más fácil agarrar la guitarra, la batería y tratar de imitarlo, entre comillas, porque igual era desastroso. Cuando se fue el Claudio Santana, empezamos a tener varios amigos que nos apoyaron con el bajo y ya hace un tiempo atrás asumí yo la pega, acompañado aquí de mi hijo mayor, el Seba, que entró a la banda en la guitarra y es como ahora la formación más estable que hemos logrado y la mejor. Llevamos 18 años y todavía casi no cobramos cuando salimos, y por eso que a lo mejor nos invitan harto. Y yo creo que es un factor. Una de las causas Y probablemente. todavía se asombran a veces cuando, oye, ¿y cómo? ¿Y los puros pasajes? Puta... O sea, igual tomamos. Y no poco. Y ahí les sale caro. Son los que me trajo hasta aquí. El aporte ha sido la cantidad de años que llevamos haciendo lo mismo. Nada más que agradecerle, amigos, por el apoyo y especialmente a la gente que entró a la página del programa, votó todos los días durante varias semanas y hizo que pasara esto, que nos eligieran a nosotros para representar a la categoría y acompañar a las otras grandes bandas que van a estar este día en el gallinero, en la cuna. Recuerdos. Una noche recostado, dando vueltas al pasado, recordando amigos y alegrías. Una tarde en el estadio con el Mati de la mano, recuerdos de una bella salida. Y no son solo fotos en la pared, son motivos para
para estar de pie. Son lo que me trajo hasta aquí. El viento siempre en la cara y la rabia disfrazada y diluida en cada día de invierno. Las resacas que no acaban con aquellas amistades que acompañarán hasta el infierno. Y no son solo fotos en la pared, son motivos para estar de pie. Son lo que me trajo hasta aquí. Solo fotos en la pared, son motivos para estar de pie. Son lo que me trajo hasta aquí. No, son solo fotos en la pared, son motivos para estar de pie. Son lo que me trajo hasta aquí. Gracias amigos, muchas gracias por estar acá.